Берашна Къуръан хьоьхуш болу стегарий а, зударий а, иштта шайн берашна Къуръан Ӏамош болу дай-наной а, шайн вежаршна а, йижаршна а Къуръан хьоьхуш болу вежарий а, йижарий а, дӀаэца шайна, шуна бу хӀара сийлахь хаза кхаъ, аша еш йолу сийлахь Ӏамале хьаьжжина. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «АллахӀан Къуръан чуьра цхьа аят кхечунна Ӏамийнарг милла валахь а, цо Ӏамийначо и мел доьшу ял ю цунна». Масалан, ахь цхьана Къуръан аят Ӏамийнехь, цо и деша ма-деззара нийса деша массуза доьшу, хьан диканийн тептар тӀе дӀаяздеш ду. Хьо хьайн меттехь вижина волуш, я некъахь воьдуш волуш, я хьо хьайн болх беш волуш, хьан диканийн тептар хьаладузуш ду, ахь дӀахьехна долу и цхьа аят бахьана долуш. Ткъа мел ял хир ю аьлла хета хьуна дийна сурат я дерриге Къуръан кхечунна Ӏамийначунна?